الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. Кхаж тасар, я вуьшта аьлча, паччахь харжаран некъаш муха лелла бусулбанех тарихехь? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхина дуьххьарлера халиф кху умматехь Абу-Бакр Сиддикъ хоржучу хенахь, Ӏумар-Хаттаб, иштта Мадинатера кхиболу коьрта асхьабаш цхьаьна а кхетта, церан барт хилла Абу-Бакр халиф хилийта, тӀаккха цара цуьнан байӀат дина. Цул тӀаьхьа кхидӀа бисинчу наха а тӀаккха кхарна тӀаьхьа цуьнан байӀат дина, иштта хаьржира Абу-Бакр Сиддикъ халиф. Ткъа цхьаболчу Ӏелим наха аьлла кху хьокъехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀехь халиф хилийта билгалваьккхина вара Абу-Бакр Сиддикъ шен омранца, и аьллачех ву Ибн Таймият, амма и жоп нийса дац цу хьокъехь. ХӀунда аьлча тарихехь вайна девзаш ма-хиллара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчул тӀаьхьа гӀеххьа къийсамаш лаьттира асхьабашна юкъахь, муьлха хуьлу халиф бохуш долчу хаттар хьокъехь. Мелхо а и Абу-Бакр Сиддикъ ша вара и халиф Ӏумар-Хаттаб хила веза бохуш. Иштта кхидӀа а бара царна юкъахь бес-бесара хьежамаш. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀехь Абу-Бакр хир ву халиф аьлла билгалдаьккхина шен омранца хиллехьара, цу хьокъехь асхьабашна юкъахь цхьа а къовсам хилла а хир бацара. Я бакъо хир яцара цу Абу-Бакаре а цхьаьна халиф Ӏумарега хила баха. Я Ӏумарс бийцина хир бацара шен хьежамаш Абу-Бакр хилча волий хета шена бохуш болу. И дерриге хадийна хир дара Пайхамаран омрано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа кху тайпа дерг цигахь лелла хиларца вайна билгалдолу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀехь халиф мила хир ву аьлла билгалдаьккхина шен омранца хилла ца хилар. Амма цхьабакъ ду, яра Пайхамар йина дуккха ишарш шена тӀаьхьара верг коьрта Абу-Бакр хиларца. Иштта хилира Абу-Бакр Сиддикъ халиф харжаран кеп. Ткъа цул тӀаьхьа шолгӀа халиф Ӏумар-Хаттаб муха хаьржира? Цу Абу-Бакр Сиддикъ валаран къахьалла ша Ӏовш воьлча, билгалваьккхира шена тӀехь халиф Ӏумар-Хаттаб хир ву аьлла. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа халиф Ӏусман, муха хилира и харжар? Ӏумар-Хаттаб ша валаран метта виллича элира, ялх асхьабан цӀе а яьккхина, церах цхьаъ харжийна шайна юкъахь халиф. Уьш бара шайна ялсаманица кхаъ баьккхинчу 10 асхьабех буха висина ялх. Церах цхьаъ харжа аьлла, билггал цхьаъ билгал ца воккхуш дитира Ӏумар-Хаттаба. ТӀаккха церан хилла болу сацам оцу ялханнах Ӏусман харжарца хилира. Цул тӀаьхьа виолгӀа халиф Ӏела харжаран кеп. Ӏусман вийча, нах, асхьабаш гулбелла баьхкира Ӏелан тӀе, оха хьуна байӀат до, хьо тхуна халиф хила веза аьлла. Ткъа Ӏела реза ца хилира цу балхана, тӀе ца ийцира цо. ТӀе ца оьцуш юхаветтавелира иза, кхин ша ца витича цу гӀуллакхана ша ойла а йина, тӀеийцира Ӏелас. Иштта хилира Ӏела халиф харжаран кеп. Цул тӀаьхьа Ӏела кхелхича цуьнан кӀант Хьасан халиф харжаран кеп, иза а хилира Ӏела харжаран кеп санна. Цул тӀаьхьара хилла волу МуӀавият харжаран кеп хилира кху Хьасанас шен дарж цу МуӀавиятан дӀадаларца. Шегара дарж ша охьадуьллу, и дарж ша хьоьга ло аьлла, и МуӀавияте дӀа а делла. Иштта хилира МуӀавият харжаран кеп. Ткъа хӀинца вайна гуш ма-хиллара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчу юьххьехь, кху умматан юьххьехь, халифат йолаяларан юьххьехь, дуьххьарлера хилла болу халифаш харжар кепаш вайна ма-гарра, хӀоранна а бес-бесара хили. Абу-Бакаран тӀера МуӀавиятан тӀе кхаччалц пхиъ кепара лийли халиф харжаран кеп. Ткъа кхузахь хаттар кхолло, хӀунда хилла иштта? Цуьнан жоп АллахӀа Къуръан чохь я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана а хьадисехь вайна билгалдаьккхина доцун дела, халиф я паччахь иштта хӀокху кепара харжа везаш ву шуна, хӀара цхьа некъ бен бац шуна халиф харжаран я паччахь харжаран, хӀара некъ бу шуна аша ларбан безаш берг, кху некъах араваьллачо керстанал дина шуна, кху некъах араваьлларг иза динах араваьлла шуна, бохуш дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина дацара цхьана а меттехь. Цхьана а аятехь дацара билгалдаьккхина, я цхьана а хьадисехь дацара халиф я паччахь иштта харжа веза шуна, хӀара бен кхин некъ бан а бац шуна аьлла. Цундела цу асхьабийн замангахь цхьана а асхьабо вовшийн цхьаннена а хӀоттар ца йира, хӀара халиф нийса ца хаьржина, важа халиф нийса хаьржина, я иза хӀокху кепара харжа везаш вара, я важа вукху кепара харжа везаш вара бохуш дерг царна юкъахь хила а ца хилла, дожа а ца доьжна. ХӀунда хир дара, я муха хир дара иза? АллахӀа я Цуьнан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хӀара иштта хила деза шуна, иштта бен мигир дац шуна аьлла билгалбаьккхина цу хьокъехь некъ ца хилча, тӀаккха мигна-кх иза, иштта хилча а, вуьшта хилча а мигна-кх иза. ТӀаккха цу тӀера схьаэцна, цу хьокъехь деана къеггина аят я хьадис дацахь а, халифаш, асхьабаш лелийна болу некъ, и кеп, и ю-кх вай лело хьакъ ерг а, нийса ерг а, я вай тӀетовжа дезарг а паччахь хоржучу хенахь. И вай ягарйинчу кепах муьлхха а цхьа кеп лелаяр паччахь хоржучу хенахь, и ду-кх вайна тӀетовжийла вай хьалха даккха дезарг а. Амма хӀоккхахь кхета дезаш цхьа хӀума ду. ХӀара вай ягарйинчу кепех цхьа кеп лело еза паччахь хоржучу хенахь, и бу цуьнан некъ вай бахахь а, вай бакъо яц, и йоцу кеп лелийнарг и галваьлла, и тилла, и хьераваьлла баха. И Делан динан дуьхьал ваьлла, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатера араваьлла баха, и вай бакъо яц. Муха хуьлу и бакъо юха а, АллахӀа Къуръан чохь я пайхамар цхьанна хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхина цу хьокъехь дерг ца хилча? ХӀара кху кепара хила деза, я кху кепара хилча а бен мигара а дац иза аьлла ца хилча? Цул тӀаьхьа асхьабаша бес-бесара кепехь лелийна и хилча? ТӀаккха кхечо кхузахь гуттар а цхьа кхин кеп лелийча, ахь муха олу, я мичара олу, я хьанна тӀедоьгӀна олу, и Делан динах дӀахьевзина, элчан суннат тӀера ваьлла? Ткъа тахана девзаш ма-хиллара, дуьнен чохь лелаш долу низам паччахь харжаран кеп кхаж тасарца ду. Эшарий вайна иза, ца эшар? Волий муьлхачу кепара хир дара, догахь вай йийцина асхьабашна юкъахь лелла йолчу кепех муьлхха а цхьа кеп хилча хир дара? Делахь вайга хоьттуш дац, я вай карахь хӀума а дац. Лелаш йолу кеп кхаж тасар ду. Паччахь хоржуш лелош болу некъ кхаж тасарца ду. ТӀаккха мигир дуй бусулба стагана кхаж тасар? Ӏелимнехан къовсам бу цу хьокъехь. Цхьаболчу Ӏелимнаха мигир дац боху, кхиболчу Ӏелимнаха мигир ду боху. Дика тидам белахь, мигир дац бохучара мича тӀедоьгӀна боху и мигир дац? Ша и кхаж тасар юкъахь ду мигаш доцуш долу хӀуманаш, цундела мигир дац иза боху. Я ахь тесча а цунах бала пайда бац боху, и мигир дац бохучара. Цхьадолу хьолашкахь нисло, ахь кхаж тосур волу шиъ а, кхоъ а, уьш верриге цхьатерра боьха волуш. Ахь хӀун аьлла тосур бу кхунна а, я вукхунна а, я кхин а цу кхаж тасар юкъахь ду нийса доцурш. Масала, цхьана сонта стага тесина болу кхаж а, кхетам болчу стага тесина болу кхаж а цхьатерра хуьлу. Ӏелим стага тесина болу кхаж а, жехӀил стага тесина болу кхаж а цхьатерра хуьлу. Дуьненан Ӏилманчо тесина болу кхаж а, дуьненах цхьа а хӀума ца девзачо теснарг цхьатерра хуьлу. Ткъа хӀара дерриге а нийса ма дац бусулба динехь. Цундела мигир дац, я вайна оьшуш вай гӀуллакх дац иза, боху и мигир дац бохучара. Ткъа мигир ду кхаж таса бохучу Ӏелимнаха: кхета, нийса ду хӀара аша дуьйцуш дерриге а мигаш хӀуманаш хӀорш ца хилар, хӀара мигаш доцу хӀуманаш кху юкъахь нисдалар, цунах вай кхеташ ду. Делахь кхузахь цхьа коьрта хӀума ду дицдан йиш йоцуш, иза зе-пайде дустар. Тахана вайн лаахь а, ца лаахь а дуьнен чохь лелаш долу низам, паччахь, министр, милла а хоржучу хенахь а лелаш йолу кеп кхаж тасар ю. И вайга хоьттуш я вайга хийцалуш хӀума а дац. ТӀаккха динаца мел верг, ийманаца мел верг кхаж таса мигаш дац аьлла, цунах юхакхетча, хир дерг хӀун ду? Цу махкахь бехаш болчу фесикъ наха, керста наха, боьхачу наха, боьха дерг бен ца дезаш болчу наха, шайх тера волу боьхачунна кхаж тесина, и боьха верг толор ву-кх. ТӀаккха цо кхидӀа цу махкахь, цу махкара бахархошна тӀехь лелор дерг, латтор дерг а иза АллахӀана дика хаьа. Цундела и гӀуллакх боьхачун кара ца дахийта, фесикъан кара и ца дахийта. Я хилийтахь паччахь хила леррина волу шиъ а боьха, делахь цу шиннах цхьанний боьхалла вукхунчул а кӀезгох елахь, хӀара кӀезгох боьхалла ерг волий вац вайна. Цо жима кӀезиг Ӏанор дац и цӀий, нах жима кӀезиг хьийзор бац цо, боьхалла жима кӀезгох хир яц, ткъа и дац волий вайна. Хьала а охьа хӀокху шина боьхачух цхьаъ хьо вехачу махкахь паччахь хӀуттуш валахь, цу шиннах и боьхалла кӀезгох ерг хилар волий дац вайна, боху Ӏелимнаха. Зе-пайде дуста дезаш дац вай, боху цара, бусулба динехь йолчу бакъонна тӀе а доьгӀна. Бусулба дино охьайиллина бакъо ма ю цхьанний шен хьокъехь къовсам боцуш. Ши бохам хьуна хьалха нисбеллехь, ши вон хӀума хьуна хьалха нисделлехь, цу шиннах цхьаъ хьала охьа дан дезаш хьал хоьттинехь, цу шиннах зе шегахь кӀезгох дерг, боьхалла шегахь кӀезгох ерг, бохам шегахь кӀезгох берг делахь аьлла. Цундела и ерриге агӀонаш лерина боху, кхаж таса мегар ду бохуш болчу Ӏелимнахах цхьаболчара, ваджиб ду и кхаж тасар мелхо а. Мегар ду бохург кӀезиг ду, кху вай замангахь ваджиб ду кхаж тасар. И кхаж тосучу хенахь дакъалацар, хьо керстанийн махкахь вехаш валахь а боху, и аьллачех ву шайх Ибн Ӏусаймина. Ткъа вуьшта аьлча, кхаж таса мегар ду хьоле хьаьжжина, и гӀуллакх дерриге а боьхачунех, керстанех, фасикънех кара ца дахийта, цу юкъа гӀорта беза динаца берш, бусулбанаш, бакъонна, нийсонна сагатдеш берш. Вуьшта аьлча, кхаж таса мегар ду хӀоьттинчу хьоле хьаьжжина, зе-пайда а дуста а дусташ аьлла болчу Ӏелимнахах бу вай хӀинца цӀе ма-яккхара шайх Ӏусаймина а, шайх Ибн База а, шайх Албани а, шайх МанаӀул Къаттан а, шайх Мунаджид а, шайх Мухьаммад Хьассан а, шайх Вахьид Бали а, шайх Хьусайн Якъуб а, шайх Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз а, шайх Димашкъи а, шайх Ӏабдуллахил Асари а, шайх устаз дуктур Ӏабдул-Карим Зайдан а, шайх дуктур Халид Ӏабдул-Ӏалим Мутавалли а, шайх дуктур СаӀдул Ӏутайби а, шайх Валид Рашид СаӀидан а, шайх Мустафал Ӏадави а, шайх ТӀарифи а, шайх Мухьаммад Хьасан Даду а, шайх дуктур Ӏусман Хамис а, шайх устаз дуктур Халидил Муслихь а, иштта Ал-МаджмаӀул Фикъхил Ислами олуш йолу Ӏелимнех комитетта а, иштта Ал-Ладжнатуд Даима олуш йолу Ӏелимнех комитетта а, иштта хӀорш боцурш кхин а дуккха а Ӏелимнах. ХӀинца вай билгалдаьккхинчу кепехь мегар ду и кхаж таса, зе-пайда а хьаьжжина, ца беза и меттиг керстанахана, фесикънахана, джахӀилнахана, церан кара бахийта ца беза и меттиг, мелхо юкъа гӀорта деза вай цу меттиган. Жимма а вайна пайде хир верг хьалха валийтархьама, я пайде хир волуш цу шиннах цхьаъ а вацахь, шегара зе кӀезгох хир дерг хьалха валийтархьама, юкъа гӀорта деза вай, тесна дита ца деза и гӀуллакх боху кху берриге Ӏелимнаха. ХӀинца вай билгал бан даккхар, Ӏелимнех цу хьокъехь болуш болу къовсам, мегар дац и кхаж таса аьлларш а бу, мегар ду и аьлларш а бу. Ткъа вайна юкъахь хезаш, вайна юкъахь лелаш дерг, куфралла ду кхаж тасар, керстаналла ду, мегар дац цига ваха, кхаж теснарг кафир ву, Делан динах араваьлла иза, доккха керстаналла ду цо динарг. Кхара дуьйцург хӀун дин ду техьа? Вай хӀинца билгал ма-даккхара, и мегар дац аьллачара ца боху и керстаналла ду. Мелхо а вай билгалдаьккха долу цхьацца бахьанашна ца магадо цара иза. Ткъа и керстаналла ду, кхаж теснарг Делан динах араваьлла, цо керстаналла дина бохуш болу кхетамаш, я и дуьйцурш, шайх верг бен бусулба а ца хеташ, шаьш мел ца динарг керстаналла а хеташ болу нах бу, церан къамелаш ду и вайна хезаш дерш. Цундела цу тайпа долчу хӀумане ша хьере вайта ца веза цхьаммо а, я корта хьийза хӀума а дац иза. Керстаналлин куьзганаш чухула хьоьжучарна кху дуьнен чохь дерриге а ду керстаналла гуш. Царна шаьш бен бусулба а ца го. Ойла ехьа жима, хӀара вай охьабагарбина берриге а Ӏелам-нах цу керстаналли чохь бу, и керстаналла нахана магош бу хӀорш. Шайн дахарш дӀаделла болу цу керстаналли чуьра нах хьалабаха гӀерташ. ХӀинца юха нах цу керстаналли чу кхуьйсуш бу хӀорш. Я кху нахана девзаш долу керстаналла хӀун ду къасто ца хууш бу те хӀара Ӏелам-нах? Я кхин а тӀе муха олу кхаж тасар керстаналла ду? Вай дуьйлалуш билгал ма-даккхара, паччахь харжаран некъ вайн Къуръано а, я пайхамар хьадисо а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана меттехь хӀара иштта хила деза шуна, иштта а бен мегар дац шуна аьлла, вайн билгал баьккхина и ца хилча. Ахь муха олу тӀаккха кхаж теснарг Къуръанах дӀахьевзина, элчан суннат тӀера и ваьлла? Цу Къуръано а, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисо а вайн цхьанна билгал даьккхина а ца хилча, хӀокху кепара хила деза шуна паччахь харжар аьлла. Мелхо а вайн магар асхьабашна юкъахь лелла хилча уьш бес-бесара кепехь. Церах цхьа кеп лелаяр, и дара хила дезаш дерг вай бахахь а, и ца лелийнарг керстаналла ду, ахь мичара олу? Я и дуьйцучунна ца девза техьа керстаналла хӀун ду? Ткъа вай иштта аьлча, ала тарло: хӀай, паччахь харжаран кеп и кхаж тосуш лелаяр дац и керстаналла, делахь цу паччахьо лелор йолу конституци, хуьлийла иза я демократи, и ду керстаналла. Ахь и лело хоржуш ву иза, цигахь дакъалоцуш ву хьо цуьнца цхьаьний, ала тарло, ма-дарра аьлча, цара олуш дерг ду. Ткъа иза а ду Ӏилманца дуьстина доцуш долу къамел. ХӀунда аьлча хӀара паччахь, хуьлийла иза я министр, хӀара харжар, кхуьнан кхаж тасар, хӀара ша хӀума ду. Цо кхидӀа цигахь лелор дерг и сан гӀуллакх дац. Цо цигахь лелор долчу керстаналлина реза хилла тосуш бац аса хӀара кхаж. Зе-пайде дуьстина тосуш бу аса хӀара кхаж. ХӀоккхахь хила лерина долчу шина зенах кӀезгох зе хилийтархьама, я кхуза хила леринарг зе я пайда далахь, и пайда хьалха баккхархьама, цуьнан тесна бу аса кхаж. Цо лелор йолчу демократица я конституцица сан гӀуллакх дац, и кхин хӀума ду, и цуьнан шен хӀума ду. КхидӀа цо лелор долу керстанал, и суна ца кхочуш цуьнах дерг. Иштта бу кху хьокъехь Ӏилман кхетам, хӀокху вай багарбинчу берриге Ӏелимнехан кхетам а. ТӀаккха хаттар кхолладала а тарло, вайна хӀун оьшуш ду кху хьокъехь дерг дийца а, я билгалдаккха а, Туркойн махкахь тосуш болу кхаж, вай хӀун дакъа ду цу юкъахь? Вайна оьшуш ду кху хьокъехь дерг дийца а, билгалдаккха а уггар хьалхара бахьана: цу хьокъехь болу харц кхетамаш нисбархьама, нахана чу юьллуш йолу харцо билгалъяккхархьама. Иштта и саннарг вай махкахь дан дезча а, хӀинца тахана лерра гӀовгӀа я кхин а чӀогӀа хир а йолун дела. ШолгӀа бахьана: Туркойн мохк даиманна а вай къоман шолгӀа мохк хилла лаьттина бу. Цу махкана долу зе вайна хьакхало, вайна цунах дакъа а кхочу, цу махкахь болчу пайдах а вайн дакъа а ма-кхаччара. КхоалгӀа долу бахьана: тахана а цхьаьна вайн нах бу цу махкахь шайн юьрташ йолуш бехаш. Уьш боцуш хӀинца а цхьаьна хаддаза тӀе а оьхуш, цигахь Ӏаш дуккха а вайн нах хилар вайн массарна а девзаш ду. ТӀаккха кху доьшуш долчу хьолан юкъахь хьере ду-кх вай къомах цхьа дакъа, шаьш хӀун дан деза ца хууш. Кхаж тасар нийса а хеташ, амма цхьана наха и керстанал кхайкхош. ДиъалгӀа долу бахьана, вай хьалхара хьахийначу бахьанан юкъадоьдуш и далахь а, кху хаттар гонахьа нахана такфираш деш, нах Делан динах ара а бохуш, нахана тӀе и харц цӀераш кхуллуш, и харц кхетамаш нахана юкъа баржа а беш лаьтташ хилча, мел чӀогӀа вай къомах хьакхалуш цигахь цхьа а хӀума дацахь а, хӀара харцонаш нахана билгалъяхархьама оьшу-кх вайна цу хьокъехь дерг дийца а, билгалдан а. ТӀаккха тӀаьххьара дерзош, Эрдоганан кхаж таса бах ахь, цо Сирехь динарг, аэропорташкахь йо депорташ, суна яа ца ло гарзанаш бохуш цхьа кхетам боцу къамелаш хуьлу. Ас ца боху хьоьга Эрдоган, и Ӏумар-Хаттаб ву, я Абу-Бакар Сиддикъ ву ца боху, я Ӏела Ӏусман ву а ца боху. Амма цуьнан метта ван лерина волчу паччахьал а волий ву-кх иза цхьа гӀулч хилла а боху. ТӀаккха хьекъалца догӀуш дац хӀара цхьа гӀулч хилла а волий верг кхуьнан кхаж тесар хьалхавалийтар. Ду хьекъал долчу нахана-м, ткъа дино а боху-кх вайга иза. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.